birthday ho, nikho ho jong ahung kitoh in ahile, tu chunga hi khosung mi, khulanga, apute keiho twi lah jong kamang kha hih lai uvin. Hiche lai Gangpuijang khosung hi, kipa umtah in amasapen in, khosunga imang uvin, kakipah mama jengin, tile, adeh in, tunia kin thempu a eipanpi diu, eiho, Hetikan pa, Pa Kaisat, ama jal in Pathen kathangvah in, ama jal a tuni khu program ho lolhing ding ahi jeh in Pathen kathangvah in, damna ama insung jong Pathen in apeh jal a hitabang phat ho hung kilo thei ho hi kakipah mama jengin, chuteng le langa tou ho sese, deacon lang ho jouse, kakou ho jouse jong ngailutna neitah in ahung uvin, kakipah behseh in, Pathen in nabonchauvin phatthei boh in tin, tile, photo a pat kona gei, kangailut jouse, kakou ho cheng jong nahung uvin, kakipah mama jengin. Tuni hi chapang ho behseh ahipon, nu le pa te ho hi, atamjo hi keini ngailut jal a hung ngen ahin. Chapang ahi phat le, atamjo hi, birthday ahi phat le, chapang ho ngen kisol ji, nu le pa ho hi akiche be ji pon. Anungjui themkhat bou ahi jin, ahinla kagel bangin, kagel sanga hoi jong kijo in, nute pate ho, sopi le nao, chate naote ho, nungah gollhang ho jong tampi nahung uvin, abana jong hung be be nalai le ti chu kakinepna ahi e. Nangho damsel a, houbung, khosung jong boina tampi toh jing uvin. Phat tin in keihon jong taona kahin geldoh jing uvin. Nilhahseh le kasumil kapon le khosung boina ho, nagenthei ho, nahahsat ho, tile, igamsung, insung aboi phat le, inchen aboi phat le, imacha kipana umlou ahin. Eiho khosung Pathen jal a, border hijongleu hen tuni chan a khosung vengsung Pathen in ahoi dam hoi avel vel in kipa thu kasei jin. Boina um le keiho jong kahung theilou diu ahin. Pathen jal a kimuto thei a eiho hi loupi kasa in avel vel in kipa thu kasei jin. Nabonchauvin kakipana avel vel in kahin sei kit in, Pathen in nabonchauvin, boi lheh jongle nahung uva, jandat noiya, kachanu kum 3 channa lia hat nungvah ama phat ho nahung manpeh jeh in avel vel in kipa thu kahin sei kit e. Chule kakipana, maicham jong kahin pe ding ahin, chuteng le nahon jong kachanu hi, mi nei le mi chan sanga jong mi jouse kipah a taona eikop jing nute ho jong mi jan ham khat khosung mi jong umin, mi chanei le ei chanei jong kibang be louva mi jouse kipana ho hi Guwahati langa jong kipah thei mama uvin. Hiche laiya khosung mite ho, houbung mipite ho jong nakipah uvin. Hijeh a chu khatvei beh, chance a tuni kho a kachanu birthday iman u hi loupi kasa e ti chu kasei nom in, kakipana jal in, tunia kin thempu a eipanpeh diu kon neo khat kaga simpeh nom in. Kakipah in, jo phat jongle, tui hi jongle, cha ho, neh thei ho, tui tah a kipah tah a, ina neh diu ahi e, ti chu kasei nom hi intin, abana, apa in asei nom le, hin sei tante. Kakipah e.